Chaîne Libre des Comores. Mi namna barua mtiti, ikao tsika handza nimbesheye Zuki watru woyi, Shamsudini. Omrambo wao, kwandza nipvehe mna message mtiti wa Zuki watru woyi Shamsudini, journaliste woyi mumdjuwao, concernant yahe affaire ya Samra, na ne mdzadze muziyo ya bali yale dzina la Fatima. Affaire wandru wendji ngwedjuwao, sha mimi tsizamba ndro, ngam adresse makalima hangu harumwa Shamsudini. Nge, handani dogo mbiya mkenga ni wanono. Keko zazidi. Tsena hayini mndru djuko sha affaire yinu, tsudjomba mndru yaishiye, mndru abwe mashisho yaishiye. Haukaya kapvatsi litsimbwao, na litsimbwa de hata ifo, hayini wa ngapvo sheziyo djo uziya ho mtsimbo. Kuno paro djo parisa mba hindru tsotsi duka ngo tsotso djo tsimba tawaswiliyo. Nge, narishile makalima he mtukufu woyi, ngeridje ridjibu. Eza Samra, upande wa wilwa mbali, upande wa dommage intérêt mbali. Halafu apvasa ngaridjao harumwa le suala iyo, kakarendo rakaze kifu upande wu. Samra, nguhiyo mapesa, pvaho ngo mwiyo. Naam. Na pvo wewe, nge mendji kabisa ukaya, urenge e place, hwadiso huimenye, umenyeze nyumba za kabala, kurudi urenge wandru wasaya, uwadoja harumwa ze nyumba na pvala, kamdjahisa, e biashara kaidjahisa. Kurudi tsena humzulumu ila place ya nyumeni yakabidi iparise, kudja mni, kadje iparise. Apvo humzulumu, apvo nge mazuluma. Apvo apvasa ngaridjao harumwa le suala ilo, lahusu shetrendwa shahaho, bo mdzadze washifanya, nawe na Bindjaye. Naam, namdaze mwishiye. Sha kabla, namdaze mwishiye, ndro pvahanu ikao ndo yambao pvanu, namdaze mwishiye. Tsikandza nuzise suala dzima, basi, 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 basi. Ye harumwa ze média zilo pvo ntsi dju ne zilo Ufarantsa. Kudjahundra mndru wa humnika zinu. Ne suala la Samra. Isho tsi Bindjaye. Lo suala. Kapvatsi mndru utsudjuwa Bindjaye eheli yahahe. Ukaila de shetwani ya hutsofu adabu. Ikao ngemeleyao harumwa e diaspora imeleya, wandru wendji ngwadjuo mshenkeze, na wewe ngodjuo kaya, ula mwanadamu ikao, hakaziwa ngozi ya mwanadamu, sha ula tsi mwanadamu ikao ngari mhukumu ko Hamadu wanadamu. Sha wewe, utauwa, urenge e histoire yinu, haura winike Bindjaye. Pvanu ika udja ipvenuwe, swamahani pvo nizambao. Swamahani watukufu mridungao. Okandja paro heya ze daraja zinu. Ngamwandzo mbwe mashishiyo mwishiye le kalima djuka ulamba pvasa, Shamsudini woyi. Ngamwandzo mdaze mwishiye ndrongoo makalima yamba wapvasa. Eshilo wakati ridjoka uhandza rirongowe mratsi djo dori diri. Epvanu eza djiri hindri. Ndro nadaze ishiye ndro. Makalima Shamsudini yamba weyanu. Eza tu. Mimi, ndjaparo heya ze daraja zinu. Sha mimi yanonoka e mdzadze woyi, ani, ngapvo niyambi kaungiyo pvanu, ngapvo mwomu yudo pvanu, hau ngapvo ndrongoo mbi, yazifanya mbuka mndru kana hufa, raye djaza ambao, kazidahu, mbuka na hufa, zaze djalawa. Ani mndru, na ndrongoo mndru ifanya. Haina ndrongoo mndru ifanya mbi, mndru na badaye hata, ngapvo siku kazidjula yera mndru yedjafa. Iyo mndru nake tayari. Namtunde mdzadze woyi. Rimtunde uka harende. Basi tabia zinu, mtsu amini ko kadjalala mdjuhu wahe. D'accord. Kapvatsi mwanadamu, waka hadjo subuti. Ye hadjo subuti alele na mdjuhu wahe, hadjo subuti arende mbi, zilo djumwa zinu nadurenga dossier hama nda yinu, ya inike Bindjaye. Bon, Shamsudini. Shamsudini Tam. Fatima umono pvanu. O Shamsudini Tam. Oya ngwarumwe mdji wa uziyo. Ze famiyi zatru zontsi piya ngizo harumwa ulimengu, bo Shamsudini Tam. Ngonrambuo ndro we uniona harumwa réseau bo Shamsudini Tamu. Ngawe no wahura pvapvanu ntsi dju. Ngamzidjuo. Shamsudini Tamu ele kalima walamba la ukaya ze ndrongo mdzadze we yafanya ho dunge mashtaki yahe au yo dunga ze mali zahahe. Wola mndru ikao yatundwa, ba wola mndru yalala na mdjuhu wahahe. Bo Shamsudini Tamu. Wotsi utangazaji makalima wayamba. Ika la Diva Samra, ika Saidi Comorien, wahunika mapesa hwe wambe zo wandzao bo Shamsudini Tamu. Djuwa ze wandru watembeleyao, ridini honese ndro. Mdzadze muziyo woyi. Samra hamba ukaya, ika woyi kadjatoshiha no mrengo ardhi yelala naye, bahi katsina djo hundra manga. Izo Samra hazamba. Wewe hudja apvasa ngori hakikisho zasa tsena ukaya, mdzadze woyi, woyi mndru ikao holiho hadungu ze mashtaka zahahe, wo halala ne mdjuhu wahahe. Halafu ngarandzo nuhambiye bo Shamsudini Tamu pvatsina unyanyara, ngosho makalima heli yadja untswenda mbiyo, hami hutsi hamba wiki powa swafi. Ye makalima wayamba ne hazi waifanya harumwa le suala lila kudja djina mwa mwana mtrengo au mndru ulo na nkili yabidi kentsi wime. Ndrongo za haki na zitso za haki. Wewe avocat we mndru hindri. We mtrangazaji ula u avocat. Ngoshimiliyo pande. Sha mimi zo nadja pvanu ndjo nuhambiye ndjakodja nidjidjuwe débat ya Samra na Fatima. Mdzadze hatru Fatima. Ndjakodja nidjidjuwe iyo. Hauka ntsudjuwe dossier ila ndapvi ngeno ndahupvike na unipve ha prison. Sha tsidja nuhambiye bo Shamsudini. Na mseze adabu zahanyu. Ika hulauza bo Shamsudini mi nde uhambiye. Apvapva hamndro utangazaji upande. Ika hulauza hundjiye mdzadze ula tsena Fatima wola. Ika hutsomdjiya nguoni tsena baada hamba humlaza ne mdjuhu wahe zipviri. Ika bo, wallahi, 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 bo Shamsudini, tsikulapiya nkadunda rundja paro ya harumwa ze réseaux zinu ndola pvaka. Wallahi, wallahi, kapvatsi mndru dungo nilapvisa harumwa réseau. Sha bo Shamsudini, ka Londres, ka London, ka Washington, ka Egypte, ka tsidjinda hupvi. Fanya hata haini siri yaho yo ngodjo ka heni mtsimba dindi, wo ngudjo parisa zindji. Bahi si adabu yaho. Si hemna adabu yaho ni hanyu uyambao. Hulaza mdzadze hatru. Hulaza mdzadze hatru, mdzadze muziyo wola. Pvanu ndjakodja pvanu ndje ndo hweleza maelezo tsidjo kahelewa bo Shamsudini nihupviriye kihazi. Parce que ngamdjoke kihazi kuno paro djelewa. Yankila ho nge hwambiya wo kaya pvala wewe. Pvala wewe hudjeleza tazisa. Hosubutu udje pvala utsuwe mse mndru mdzadze wa Kamilu mwambiye ukaya. Honda yadai ze mali zahe, norenga débat ya inike Bendjaye ikao hwishiye namna mdzadze wola adjeleza uka hanika Bendjaye ba wola mwananya, Bendjaye hazonese ya za Bendjaye, ne ya za Fatima wola, o wandru wadzima wapvo harumwa mba ndzima, o waili. Halafu wewe hufanye zalingana na we hukenda wapvunguo mdji wa uziyo, hauka pvala hupvunguo mdji wa uziyo, bo Shamsudini. Eka wa uziyo kwana uhambiya mamdjo hambiya, bo Shamsudini. Si adabu yaho tsena ngodjo ruma heni djeshu djo kwandzo lirume djeri lintsahe. Mi ngami mwade ngami uvoira tsi kantsi. Video ila ndiyani heza ngamwina harumwa yuse meni pvanu ntsufanya hazi wandru ngweshiya wodjisha kapvatsi miwani. Ngami mwade. Sha zizo tsi ndeza zo ntsongeze mdzadze wangu muziyo atulwe nguo kekani hapvanu na hurongoza bo Shamsudini. Epve nge fahamu ba uziyo, ula tsi mdji wa sombwani. Ula tsi mdji kao kodja kapvatsi wandru wasoma bo Shamsudini. Sha ze ndrongo wahamba. Wamba mdzadze wola yatondwa. Ba ze hodai ze mali zahahe. Ola mndru yarenga mdjuhu wahe. Mi le suala lilo ndo lintabisha bo Shamsudini. Wena rabo kudja hata mdzadze utsi wahaho. Sheke mo mdjini hanyu, au we wa bavu lahaho, wallahi zidjo hutabisha bo Shamsudini. Zila tsi ndizo wadjo hamba, ila tsi ndeheli ya kidhwamana mndru yatimwa akili yambao, tsi ndo sa mndru bana mdzadze mndru ukaya halala ne mdjuhu wahe, mndru udjuwa humkaza ndrabo, hamasa mndrabo yambo kaya, hamasa mndra ko hambo kana harenge ardhi, zizo kiri harumwa zidwa za kiwanawashe, yo kiri wadezana, wola hamba hata uhelwa ni mbe, zizo kiri. Sha wowo bo Shamsudini pale ngwandzo ke pvala wowo ngauna ndrongo zaho ngoda ilo Samra unikwa tsidji riali ngapvi mapesa ukumbi yarengwa unikiwa. Halafu subutu wende wazingare mdzadze ula udjwamba halala na mdjuhu wahe bo Shamsudini yo twabiya hindri. Ye pvanu wowo ngofikiri pvala swafi swafi pvala ngodjo hundre hindri neka utruwe mdzadze wele nguo trengweni. Eka be ndjaye hadeya. Hadeya Samra, ndjamba hafanya ndro. Eka be ndjaye hadeya Saidi, ndjamba hafanya ndro. Eka be ndjaye havumbuwa mndru nayi mimi ntswamba hafanya ndro. Ntswamba be ndjaye hafanya ndro. Au ngufanyo ndro. Izo ntsina uzindjiya mimi bo Shamsudini. Ntsina undjiya upande sha be ndjaye yahamba, ntsuzizwe ka harende ndro. Sha wo holiho wewe ngozidjuwo bo Shamsudini, ukaya pvala be ndjaye ngurendo nayi harumwa ze réseaux, wende ulo djaye, wende ulo dja be ndjaye. Ye wewe différence iliyo hosoni mwaho bo Shamsudini, we na be ndjaye hindri, ko be ndjaye ngutsopva ngozi, wewe tsawo hudjo hutsuwe mdzadze wele nguo, humwendesa wazi. Enyi tsi sawa, apvo enyi sawa, bo Shamsudini. Yapvo ngamhambiyo, eka kuna kahundra mndru wahambiye, apvasa mi ndja kuhudja nihudjibu kihazi. Parce que yamdjo ke kihazi pvala kudjafanya ta hazi. Wewe tsi avocat wa mndru, tsi dori lapviya ko para, upara avocat upara Maître Mahamudu. Maître Mahamudu la tsi daba, la tsi tsui. Ula kudjadjo do mrenga umfanisa na basi kadjadjo do ishiya ze hadisi zaho zo ka Maître Mahamudu amba dja. Nge ukana ndrongo udjo mnika rendez-vous, umpare rimwishele djilahi ya live. Amridi nuwambiyo ukaya, apvo eya tswa ndawo, watsodjuwa, sha ngamdjuwo ukana ya Samra yahunika tsi mashashi. Uka nyinyi, ndanyi mlongo dema, watrangazadji walo Komori uka, pvanu heni mndru ngutsonda nikwa 10 000 hahe yamba mnyanya. Nyinyi yo ndeheli mliyo manga, ngapvo ze média zilo manga, zarendwa mapindu, mnikiwao 100 euros na 200 euros, mwekantsi, yimo, mwe juger izo mtsodjuwa, mwambe izo mtsodjuwa. Kamtsuzitunda hata, sha ngamfanyo mnyanya heli mwandzao. Donc, bo Shamsudini mimi ngamhambiyo, tsena ngwanu ndja bwanda ya mhambiyo. Eka hu essayer tsena mdzadze wola. Huridi hunikwa 200 euros na 300 euros, bo Shamsudini. Katsi djibengwe mwana wa ndopvi bo Shamsudini. Eka husubuti tsena. Mdzadze wole débat inu tsa inu sebiri, mndru rudi ufanye deuxième partie. Eka husubuti hulaze, ndamba utsambe débat, tsina ushinda nuziye utsi juger débat. We mtrangazadji ngodjo djuwa hamba. Pvanu pvatsu mtrangazadji wa kweli na wa ndrabo. Sha ngamhambiyo, eka humdjiya nguoni tsena hama ndizo wahamba bo Shamsudini. Apvo ze droit de réponse ngazidjo ka zindji, uwo ndo wakati udjo hamba eza sa tsena. Halafu yapvo wowe rambuwa kamdjuwa uziyo. Awe mdzadze wola kanoko udja yahutsahe bo mba Shamsudini yado utsaha samaha. Ukaya uheya utsahe samaha, wambe samahani bo mdzadze. Iyo karitsuitsaha. Nyinyi mlekezo kakapvatsi mndru udjo djuwa he pvanu yarongowe shingazidja, yarongoze mdzadze hahe, au bani hahe, yamrongoze namna ko ngudjo elewa. Zidwa za shingazidja, yaani yadjo helewa, umrongoze hata ye, yankilahe, mwambiye namna. Izo kamdjahani, izo shaheni yahe yangutsopva ngozi. Udjwamba be ndjaye ngudeyo ngofanyo. Be ndjaye ngudeyo, be ndjaye ngusiso ngupvo magozi yewo ngofanyo. Rangu siku wandisa hazi ba hamba kudja paro zifanya, leo handa ufanye ndrongo hama ndizo. Halafu pvanu uziyo, awe mdzadze muziyo. Hula do nyewoni haho. Hula do nyewoni haho. Iho, mdzadze muziyo, la de shenyewo shahaho, la de bani hando, la do mtsini mwando, ngawe na nasho haho, ngawe na mdzadze haho. Apvo heli wapvwe wahatru. Ani heli walaza mdzadze hatru na mdjuhu wahahe. Iyo nde heli ritsongo hamba ka izo nde zadjiriyo wahaho, osoni mwaho. Emakoko haho, huwarenge. Ntsuvumbwa mdzadze haho mwana mshe waho watsumvumbu. Sha ngamdjuwo kaya, baada hwamba ndo wadjuhu waye, apvo pvaho wewe, emakoko haho huyarenge, bapvo wende wonese wandru endziya ya urenga koko wa mndru, wende udjuwo ze ndziya izo za urenga koko wa mndru, bo Shamsudini. Pvanu inu mtsudo fikiri ka nganyi mahala hule mndru kano mparisani ya msekwani mbe, baba na engeri kayi ho djo msekwani mabe, bo Shamsudini. Engeri kayi ho djo msekwani mabe, sha nganyi hatru, ko nganyi hule. Kapvadja hambe ya Facebook sha hudjo yona, bo Shamsudini. Kapvadja hankode ya Facebook sha hudjo yona. Pvanu ngamdungo rindrindritsa wandru hindri, pvanu ngamdungo shangaza wandru hindri. Nde makosha nkudi mlo nayo. Ha? Yenda alekeze utimize makalima upvone hanywa nyi rangu nge udje pvanu urambe ngo reçu yo ndrongo bo Shamsudini. Yenda régler situation yaho ya hanywa nyi rangu nge udje pvanu heye bo Shamsudini wambe ngo tsaho mndru. Yenda pvone hanywa nyi rangu bo Shamsudini nge uredjeyi harumwa e réseau bo Shamsudini. Tsihwambiya mndru inu huredjeze, enda régler, enda régler hanywa haho. Ndo djezo wamba une namna ya urongoa. Rantsi ho bege. Nge uredjeyi tsena, udjo rudi wa ukaze za saya. Mbayo mlango rangu. Kahini mndru yalale pati lahe, au mndru yatsidjihindri ngutsodja dondji ya ndru mnguoni. Eka hundjiye mdzadze wola tsena, mi nde uhwambiyo ngono mi ntsina tampo za madjeshi, sha mndru hwambiyo. Eka huredjeyi mdzadze wola tsena, mdzadze miziyo wola tsena. Apvo tsi uziyo bahi, bo Shamsudi. Eka mheya harumwa ze réseau zinu mwambe izo mwandzao ngaridjo mdjibuni 100% djeri wone ze nyonga zanyu wandru mwale wao walo Komori. E masera mbavi. Yo moha, yo, ya heni mndru ya yale wao kaya. Ngenayo ngudjo, ngadjo dja dotsaha wandru. Ngaridjo humdjibuni heli mpwa wadzadze hatru rimpvuweni. Riwone zidjo rihundra. Pvanu nyi mrende. Pvanu shini hindri, inu adabu hindri pvarumwa réseaux sociaux. Pvanu kuno djo warongoza mndru mdzadze haho wamwambiya kaharende nayi, ila tsi de heli yadjo tsaha, yo apvo nguilwa mapesa bapvo ha impôt djau na intérêt za djau za djau sha mpaka umpve ngozi, udo mlaza na dju wahe, ula do mtsini mwaho. Bo utsomwaza sawa na mwana mshe waho, kutsomwona sawa na mdzadze haho, bo utsomwona sawa na mdzadze haho, mwone sawa na mndru mdzadze mo mdjini hanyu. Zinu zidjindra zibibi zinu. Ndjema nga kamtsina ndrongo zofanya. Fundje mdo tambariya wandru no, sa wandru mwe watsu wa zengu harumwa e réseau. Tsirenge miyadi nifanye dakika 20 bahi harumwa intervention yangu. Sha bo Shamsudini ntsina uziya huvumbu harumwa le dzina laho. Ngami clair. Hwishiya ndjamba ze ndrongo na hutowa le dzina, tsi huvumbu le dzina laho bo Shamsudini. Subuti. Amredjezo. Shilo wandjiya pvasa. Waelewe ndro za nerve. Washiliye ndro izo wahamba. Ukaila de shetwani ya hutshufu adabu. Ikao nge meleyao harumwa e diaspora imeleya. Wandru wendji ngwadjuo mshenkeze, na wewe ngodjuo kaya, yula mwanadamu ikao, hakaziwa ngozi ya mwanadamu, sha ula tsi mwanadamu ikao ngari mkoko. Eze mwando tsiyo, hamba we mwanadamu Isilamu, harudi tsena hurende bendjango mrendo mrenge nyama. Apvo ntsuziya yapvo. Sha wewe. Namwishiye. Utauwa. Urenge e histoire inu, au rambe e affaire inu, winike bendjai. Pvanu ika udja ipvenu we, swamahani pvo nizambao. Swamahani nyi watukufu mridungao. Oka ndja paro heya ze daraja zinu. Mimi, ndja paro heya ze daraja zinu. Sha mimi yanonoka e mdzadze woyi, ani, ngapvo niyambi kaungiyo pvanu, yazifanya mbuka mndru kana hufa raha idja zamba, uka zidahu, uka na hufa, zaze djalawa. Ani mndru, hena ndrongo mndru ifanya. Haina ndrongo mndru ifanya, mndru na bwana ye hata, nga usiku kazidjula yera mwenye dja. Iyo mndru na keta iya. Na mtunge mdzadze woyi. Basi tabiya zinu, ntsu amini ko kadjalala mdjuhu wahe. Shamsudini katsu amini kaya mdzadze hatru Fatima kadjalala na mdjuhu wahe, bo Shamsudi, eka ngapvo yarenga koko hahe, uwo ndawe, bo Shamsudini. Eka ngapvo yarenga koko hahe, uwo ndawe, bo Shamsudini. Wede udjuwe namna ya urenga koko wa mndru, wede udjuwe, bo Shamsudini, namna ya urenga koko wa mndru. Wewe, bo Shamsudini, de udjuwe e namna ya urenga koko wa mndru, ya mndru alale naye. Apvo eka ngapvo wahema koko hawo wede kina wewe, bo Shamsudini. Eka wishiye ya hamba ndami, kudja ishiye ya hamba ndami. Ani nganya ndrongo hindri, ndrongo shangaza wandru swafi. Pvanu ngamdongo fikiri ndrongo hindri swafi. Pvanu ngamdongo lendri. Ngamdongo lendri mdongo andzeke apvo wandru ngwadjo shanga hanyu. Izo mdjuwa oyo zitsopvemba wandru hindri. Msihau wanasho hatru na wadzadze hatru mwe wapvamwe hantsi. Etsisi wase kari hapvanu si hamba zadjiri, mwana wa wandru apasulwa, wola fisidja, wola fanya, izo si uzamba pvanu. Sha pvo leo ika nkado mwiso. Wallah, montsi. Wallahi nkadari. Wallahi nkadararu bo Shamsudini. Eka hundjiye mdzadze ula nguoni tsena. Mdjamba utsambe ya mferi ya Samra naye pvo walipvwa uyambe. Izo ntsina hamba. Zambe kadami, zambe. Tsina uhani ya mndru. Sha eka humdjiya nguoni tsena bo Shamsudini. Ngaridjo dohe yari mwambiyani. Wo ushenzi, pvanu heni mwanadamu, ngodjuo, eka ngapvo wandru kokwelewa si ngarelewa we namna ikao ndo binadamu yenshiyo. Mi upvarwa sa gafsule, sha eka mwanamshe hadja hayaritsahe baya si urende ha Fatima Sule. Yapvo we mwanamme ngamdjo bakisa gafsule. Bahe eka hwende hupvuwa mndru wasa tsena hadja mwanamshe yambe zo yandzao. Ngaritsodjoka Fatima Sule, ridjibu rifanye droit de réponse, pvatsina hata mba uramu. Tsena mndru kado tsimbiza mndru sha yesha ngamhutsimbizo sha bo Shamsudini. Hauka ilo wadunga. Elefu wadunga huono mdjiyo sha kutsono mroho. Huono mdjiyo sha kutsono mroho. Mdjarumwa ni mdji wa uziyo hesa mi tsi muziyo. Tsihana fami za hangu ziyo, mi tsi muziyo, tsihana fami za hangu ziyo. Mi mshindru de yambwa nku mi tsido kamhara. Mi mndru de yambwa nku bo Shamsudini. Ngondjo hata kutsundjuwa tsena bo Shamsudini. Kutsina tamba ndrongoo djoko shinda ushangaze hiyo, kutsina ntsu iwona. Ka mndru wa gozi bi hata, baba nunga mdongo djibu harumwa ze réseaux ka heni mndru djuwa Azali, apvo ngutsu djoko pashe tswala te, ngo djuwa wandru hata udje ndrongo rende. Djuwa wandru hata pvanu ntsi dju, bo Shamsudini. Wadjuwe hata udje ndrongo rende. Ngaridjo umwambiyani, ngaridjo umwambiyani izo, ngaridjo umwambiyani izo. Nane heni mndru djo heya hamba ngu hurongoleyo. Natsoka prêt heli ya heyo ya djibu, ba heni udjo tsotsanyo shinde djo muuma. Heni mda mndru na ke mdjuwa mndru, bo Shamsudini safara leo. Mwandzo mdjitawaliye ye hazi ngamwira ubavuni, mde wandru, sha kamtsutsaha mdjuwe ndrongoo za kweli na ndrongoo za ndrabo, sha ngamtsungandza mde wandru heli mwandza, epvenge apvo heni djo da mndru, sisi ngaritsodjo répondre directeur de wandru. Rike heli yo msampanyoni. Wandru ngwadjo damba, epvanu iwo journaliste, ye uwo animateur, heni mndru nambe zo djo kandza yambe. Sha kapvatsu djo deziziwa mdzadze hahe, ye yakera dhero hahe, ya deziziwa mdzadze hahe yatsulwe nguo tengweni, halafu mndru apvatse mihono adwamba mi de mstaarabu, ustaarabu wa mndru rudanda, mdzadze mndru ya ulwa yafe, au yatsulwe nguo tengweni. Haini karame kohundra mndru, uwo mdzadze mndru, no wana washe, wa mbaba mndru. Hauka ika hwishiya ukaya, wo uso wa mndru ndo wanashe wa mbaba mndru. Wanashe wa mbaba mndru eka wazingara wakomelwa, apvo wakomelwa. Mndru, tsena mndru fanye mbapvi udjo shinda. Na mdzadze mndru yaza mndru. Donc, bahi bo Shamsudini, izo ndizo nuhambiya weka kudja kaudjuwa. Eka we kutsudjuwa fasiri ya mdzadze mndru, au mwanamshe wa mndru, au koko wa mndru, bahi we de wa mwando wadjo lala na koko waho, au walala na koko waho, bo Shamsudini. Wakaho urenesa, ukaya na mrenge mdzadze hanyu, kwa kahanyu Fatima, hoziyo, mlale naye, bahi we de waronesa, bo Shamsudini. Wandru makaurangaliya, ngamdjo tsaha samaha, hauka leo ze ndrongoo zikasho. Na apvo wandru wontsi piya ngwadjo rantse senema. Na warantse senema, mndru atsifanye bêtise. Be mndru djo fanya senema, ngadjo mrépondre ki sinema. Dje mbire wandru pvanu mtsolibwira no djiwagara hata. Bari heni mndru ngudjo koshinda ambe zo yandzao, afanye zo yandzao. Pvenge apvo heni mndru natsu ambe zo yandzao, yarende zo yandzao, ribaki harumwa msadjadja, wazule za msadjadja, na ribaki harumwa msadjadja, djeri wone. Ezidjo kaudjiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamtsaho samaha kwezi trengwe, eka rongoa hausi. Ba franchement, mimi kandza. Tsizamba ndro bo Shamsudini, mi tsi muziyo, ndjazalwa uziyo, mimi sagafu. Ndjazalwa uziyo. Sha ngamina fami uziyo. Na tsena mndru eka hazikomeya, eka mndru hakomeya fami yahangu. Tsi uziyo bahi, uziyo wa Mitsamihuli, kuwa Mitsamihuli, wela Mitsamihuli, Ikoni, mndru yadjo komeya fami yahatru si wasa ngaridjo urépondre. Apvo haini mfu, udjo koheya ngudjo heya. Sha ngaridjo urépondre. Tsihwambiya ndro bo Shamsudini, Ikoni, kuwa Mitsamihuli, wela Mitsamihuli, uziyo wa Mitsamihuli ndrude, mndru komeya ze fami, fami ndzima yapvo ngaridjo hurépondre. Sisi ngasi mafiers, si karudo tawa muhatru. Heni zidjo hudja iho ndo muhatru. Heni zidjo hudja iho ndo muhatru. Heni nkodo yadja iho iyo dje ritsahe. Eka idja kuwa idje intsahe. Eka idja uziyo idje intsahe. Eka idja wela idje intsahe. Eka idja Ikoni idje intsahe. Yapvo tsaheni yo ngedjo kahufuha. Uke ngodjuo wandru, ngodjuo Azali, ngodjuo tsidji ndopvi, ruma, eni jeshi tsu kwandzo lirume, si mi tsi nde kino wandru wadongo djibanda za imo, ngamtsudjo hambiye droit de réponse yahangu nda pvanu harumwa réseau, mtsudjo heya pvanu nde, ini hupvanyu weni hutimizi. Bo Shamsudini. Salamu alaikum.